Ya, selamat betemu baru kitai peninga begulai enggau aku ba Ensera Maja Kuta Langit Sabit Mit Pengerunti Tali Besi tu ba tusun iya ke 19. Ngagai bala kita ke bisi awak ngelimpang kediri nya tadi mending ke ensera maja ke ditusi aku tu, aku meri besai terima kasih meh ke kita peninga au. Lalu kitai tu nya nampung tusun ke 18 nya tadi dah lebuh sida enam nya sebuat ti udah mega mupuk ngejang ari tuchung bukit siti ti ketungkah alai bala sida iya nimpai ari nya kini ke tunga adap deka dituju sebedau ke mupuk. Nyadi terebai meh sida nya sebuat tadi dah meninga tiga hari tiga malam mereka tasik besai. Nya meh peda nyau perenching ai tasik lebuh kena panchar mata panas ke ngenjing maya nya. Au nyadi maja seduai jabu nyau enggai bepadu ka dua iku nya tadi da peninga ngelara pemanah rampa menua lebuh ke dipeda ari atas nya tadi. Agi jauh pulau Kapok nya kan, ku Minggat nanya maja. Nadai bangat jauh iga. Nyau semak ka datai da meh kitai sebuat tu, ku Maja nyaut iya. Au kira ke ngalih ke lemai sida pen uhh ngenatai kediri ba kebung langit menua Pulau Kapuk. Peda kenu pemesai pulau nya da peninga nyau dugau-dugau ba lebuh tasik. Tang meh bisi utai ke nyelai dipeda mata Maja. Iya bisi meda meligai besai siti ba lebuh puak nengeri. Dinding kuta ke tegap dipeda iya ngelingi meligai besai nya. Tang mensia nadai ga dipeda iya ti bisi bekesindau sebelah nya dia. Nama kuta nadai meda kapal sangkai dia? Suba raya pemayuh kapal ngetu ba menua nya. Ku Maja bejaku. Uji kitai sangkai dulu ba pendai nyelunggar. Ari nya kitai bejalai meda rampa menua tu, ku Maja madah ngagai Ningkan. Nyau nyadi Ningkan pen mai sida iya nerengkah kediri ba tanah landai siti udah nya sereta sida pan lalu beradu ka dia. Tembu beradu sida sebuat lalu mupuk bejalai nuju puak negeri kin. Au bedau jauh iga sida ke udah bejalai dia sida betemu enggau seraban orang lelaki enggau orang indu ke betengan umur benung begumpur ke bulu babas peratau jalai nya dia. Tepeda ke sida sebuat dia ada orang nya tadi lalu nyapa. Ooh temuai ka kini kita? Ku apai tuai orang siku nanya. Eh kami tu orang datai aya orang belelang deka meda pemanah rampa menua. Kati penama menua kita tu dah aya? Pia da ku Ningkan dulu nanya da udah ke sida sebuat sama mansang datai semak ba apai tuai orang ke nanya nya. Oh tu meh Pulau Kapok Igat. Ari ni penatai kita sebuat deh Igat? Ku apai tuai nya ga nanya baru. Jauh meh menua kami tu aya. Kami tu diri sebala datai ari menua Kampung Kara. Biar ku maja nya ngemula ka apai tuai nya. Ooh amat jauh meh menua nya enti pia. Biar ku apai tuai nya nimbar. Empelah te nya aku tu aya sapa ketuai menua tu deh. Ku maja ga nanya baru. Nyu lama apai tuai nya nanya da peninga. Pia ga iya tadi ke gining malik ke ba kanan baka ke bisi utai dikenangi ne. Amah utai malik sida nya sebuat ga iya. Tang pemuas udah nya ne iya bejaku baru enggau maja. Ngetu dulu ikat ngagai langkau kami. Din kitai berandau baru. Enda nyamai endar berandau baka tu. Ku apai tuai nya madah ngagai sida nya sebuat. Au ninga munyi nya sida pan lalu nitihka bala apai tuai nya mega pulai ngagai langkau sida ke enda jauh ari endur nya. Datai belangkau tadi nya melangkau sebuah ke digaga kenu ku ba teluk tebing siti. Umbas iya pemesai meh alai sida nya ke ngenduh. Nama sida tu baka ke ngelalai kediri unggar? Ku Kiram bejaku enggau Minggat. Nya meh unggar, tak lain endar pendiau langkau sida tu, ku Minggat enggau Nimar. Au niki dah sida ke rumah lalu dibai orang nya tama ngenuduk kediri. Au nya meh sida sebuat meda pendiau langkau nya. Mata semuti ke chukup meh alai sida ke diau. Au udah ke sida sebuat terenah nuduk kediri, dia dah apai tuai nya betelai enggau sida iya. Dei ke nanya tadi nya ukai enggai aku nyaut dei ikat laban aku ngenangi enggai ke bisi orang belalai mending ke randau kitai. Ku iya, Dah lapa pia Dayak ko Ningkan ke nanya. Menua tu ikat diatu pegai siku orang ke benama Pemancha Buing. Kelia menua tu dipegai Bujang Lua. Buing tu ke bendar iya siku ari ketuai penyamun ke udah lama bedendam enggau Bujang Lua. Pengudah niang Beginda ke parai suba, dia deh Buing tu lalu matak serang nyerang numbang ke menua tu. Ambis sereta pengaya menua diambi Buing. Ku apai tuai nya ngepunka cherita iya. Diatu, Pulau Kapuk udah bebagi dua. Diatu semina orang ti kaya raja aja tau diau mendam ba sepiak dinding kuta nyin. Baka kami ke seranta tu ikat, sigi diburu sida iya pansut ari kuta nya. Keresa kami dirampas iya abis. Ku apai tuai nya nampung cherita iya baru. Nyau kini ke Bujang Luak dah iya. Ku Maja nanya. Bujang Luak udah kena kurung ba rumah pasung siti. Kami enda meh nemu sekali ke iya agi idup tauka udah parai igat. Ukai semina iya aja, bala raban iya ke agi idup pen ambis meh ditangkap ulih Buing. Kengka sida ke lelaki ke berani ngelaban perintah pemancha Buing nya mega sigi ditangkap lalu diukum bunuh. Ku apai tuai nya madah peninga. Aku bisi utai ka ditanya tu aya. Kala ninga utai ke benama Guji Nabau deh aya. Ku Ningkan ku nanya udah nya. Nadai agi guji nya Igan. Udah dilalai ke Buing ba siti endur. Pesaka niang begina ke pemadu berega nya sayau amat guji nya udah bejadi Buing ke nadai guna nya. Ku apai tuai nya bejaku baru. Bah, kati ku runding kita deh buat? Ku Ningkan tu tadi nanya bala iya. Malah enda ambi meh kuchi nya unggar. Nya ga tuju pejalai kitai sebuat ke kitu. Nadai ngira utai ditapi tu. Enggai meh enda nguji ke dulu. Ni ko baka barang gaya enggau chara meh ngambi kuchi nya. Enggai ke puntan ngapa pejalai kitai, ku Maja nimbal. Aku. Munyi ku enggau nya meh alang-alang udah ngenatai kediri ditu. Ngayau mulau meh kitai enam tu bai aku, ku Janggu jaku muas iya kena munyi ari tadi. Nyu bengap apai tuai nya da peninga ninga randau sida nya sebuat. Bala sida apai tuai nya pun sama bela beperening pangan diri mega udah nya. Iya sapa ga kita ke bendar iya deh ikat, ku apai tuai nya ga nanya. Oh laban ku udah ninga penerang ari apai tuai nya. Dia dah maja lalu nyaut madah enggau pengamat enda iya tadi dep ninga ngagai apai tuai nya tuju pejalai sida ke bendar iya ngagai sida apai tuai nya tadi. Enti munyi nya kira ke minta tulung ari kita meh kami tu nulung kami ngalah ke sida pemancha buing nya. Ku apai tuai nya bejaku, Oh anak irau daya. Enggau naka ulih kami enam ngelaban sida nya, ku Maja nyaut. Au nyadi malam nya sida sebuat tadi bemalam ba langkau sida apai tuai nya. Au pengudah ngintu diri dia da sida iya betunga berandau baru. Benung sida ke berandau nya dia. Dinga kenu. Bisi munyi nyawa rindu bepantun au naka pemanah. Nyadi tudah minggat maya nya da pedinga nyuna berasai terangkat ari penuduk iya da ninga sada nyawa pantun nya tadi nadai enda ngemadah nya ba iya. Bendar tudah tadi tetegi mending ke leka pantun nya. Sapa indu nya aya? Ku iya nanya. Nya enda berasai tudah tadi pengujung iya ke munyi nya deh. Indu nya Ijat siku ari Dayang Pemancha Buing. Sigi indu ke pandai bepantun ba menua kami tu. Endu Tengkelang Sampang Gading. Nyadi kedua bali nama iya nya Rika. Ko apai tuai nya nyaut Minggat. Badas amat nyawa indu nya. Nyuka ketap atau ninga sada nyawa iya. Pandak asai sintak seput, ko Minggat bejaku bepandam bepurus ke dada iya. Enti ti bisi ati ngagai indu nya ikat tau enda ibuh aja. Endu Tengkelang enggau bala dayang ke bukai nya meruan dijaga nya ditaruh pemacha Buing din ba puchuk Melikai. Mayuh orang udah nguji ke nasib siku pen nadai meh mujur. Ko Petuai nya bejaku enggau Minggat. Munyi ku unggar jangku tadi udah alang-alang aku ke datai ditu. Enggai aku pulai ke gendai pia aja. Pia dah ku Minggat bejaku udah nya peninga. Mutus ati dah kan. Ka ngambi indu nya nama enda ninga jaku aya tu tadi deh. Ku Maja nanya kaban iya nya. Tetak leka dabai jaku ku Tunggal sigi enda matak jaku diri empu. Ku iya nimbal. Barang ku deh meh kan kami tu sigi semampai bisi mantu deh. Ku Ningkan nimbal udah nya. Au malam nya tunggah sida ke bukai deka ninuk diri. Mingga nya tadi minta ba ningkan iya nginjau daun limba-limbi deka dikena iya ninjau puchuk melikai endur endu tengkelang nya ke diau. Nyadi siku nya nadai ga mayuh leman lalu nyua ke daun limba-limbi nya ngagai Minggat. Udah bulih daun limba-limbi nya, Minggat pan lalu mupuk nerebai kediri ngagai melikai rindu kin malam nya mega. Nya meh rindu nyau tekenyit. Ninga munyi daun limba limbun tadi. Maya meh munyi. Ada bejaku orang indu dah nya. Sapa meh orang tu bangat ngumba udu nguyang ke menua aku tu. Ubung tenun aku nyau enggai nyadi dikatung ngerasuk mantang laban menua ke nyau kayak-kayak ditujah orang tu lagi aku meda. Pia da ku tengkelang nya mutap kediri. Aaa deh dibatak orang indu terupung buluh betung lalu ditinjau iya. Nya baru iya meda taun lima limi benung terebai mansang nuju ngagai iya kiya. Oh deh ngenung tudah tadi lebuh iya tepeda ke siku orang laki tadi udu penyigat-nyigat au ngenying nyangah duduk nepan ba daun lima limbun nya. Apu ngumba udu ga orang laki nya mati pumpung mati salai. Enti anang ngetu legi busung puni eh nya legi. Pia ku jaku rindu. Au tekala nya mega ada dipulas rindu kunchi ribut. Nya meh sepi daun lima limbi tadi ada enggai dituju ke bukai agi sigi tak nuju adap meligai rindu nya kia. Apu amat pama rindu tu neh. Pia da ku anak ti tudah minggat. Au enda lama udah nya sepi diri. Nya udah au terengkah ditanyu meligai orang indu. Minggat pan lalu nengkira diri mega iya udah semua siap. Nya baru iya nurun ari daun lima limbi nya. Orang indu lalu nganchau ke tikai disulam enggau ubung emas. Ambi iya baku sarang insap lalu diengkah iya dia penuh enggau macham bansa insap ke badas. Minggat lalu nama kediri endu tengkelang pan pansut mega. Dia dah seduai lalu besabung perening enggau pangan diri. Dok dok ketepak ticak parai labuh. Ari dinding ku ensera kena panchar pandang perening mata seduai. Lalu meh wai menyadi duduk ditu ba tikai ke udah ditaga aku kedi. Ku enu tengkela nya ngelalu ke penatai Minggat. Baru udah duduk tudah Minggat dinga dah bejaku kenu ku bala sida insap. Ke ba dalam baku pirak nya dah. Aya liba deh manggi singgai. Ka meh deh laki indai. Empa meh kami selutu langit tu. Enti kami tu abis ngempu iya tau meh dibai deh pulai aya wai. Pia ku jaku sida insap. Au meh insap. Tang aku nangika indai kita nya ke enggai dibai aku pulai. Pia ku Minggat nimbal. Peda ada lelintu mata rindu merening tudah Minggat eh. Nyadi endo tengkelang tadi tama enda lama udah nya. Peda pansut baru bebai ke chubit mesai telu empitu lalu ditantai ke iya ba mua Minggat dia. Ninga ada bepantun. Aih nebang tapang ditingkah tebiang pun tumbang endur nabur semakau. Irup pulut ngi kami ai rirang enti di midang nyadi ke nyalang aku nitih ke di lepau nyadi ke kalau. Pia da ku pantun orang indu. Nya alai makai udah ngirup pen udah ga seduai lalu berandau mega nanya ka berita pangan diri. Nadai utai ke enda mega dikerandau ke seduai da peninga nyentuk ke nanya ke peneka pangan diri tadi pen ambis dipansa ditiu seduai. Ukai ke baka bisi orang ga dikenangi mina seduai aja ke dia. Nya tinduk mega seduai iya lalu sama tindik begulai baka ke udah jadi lama laban aum seduai sigi udah abis nangka nya. Dani pagi lebuh ke udah makai udah semua dia minggat lalu nanya enu tengkelang. Kati ti enggau aku amai wai? Pia da ku iya nanya siko nya. Ka meh ati tu enggau ti amai wai. Tang meh bangat ngai nyadi laban kaki aku tu udah dikengkung urat tali wi. Deh empu ga udah nemu enti temu pemancha buing pemarai deh meh dibunuh iya. Ku Noh Tengkelang nya madah ngagai Minggat. Enda aku nangi ku pemancha buing nya ambai. Ka nama utai ke deka nyadi ambi aku meh deh wai. Enti aku ditu aja deh. Busung tulah aku enti aku bula ke deh. Ku Minggat bejaku lalu angkat nerebai kediri pulai baru ngelawa sida maja ke baruh kin. Nya alai da peninga kitai tu sekira ke dibai aku ngetu ba ditu dulu au nganti bisi awak aku sigi nampung iya ke kitai baru ba tusun ti udah nangkan ke tusun tu dah. Nya aja da aku peninga mupuk dulu aku selamat beperindang terima kasih semua.